Nos a presencia e pelicula Cronico y mester bisa riba invitacion di señor Charles y tambe locual ta e Creative Arts Aruba. Mester bisa tabata un anochi hopi bunita di cual e studiantenan di art di ban bisa e futuro artistanan di Aruba a bini pa topa nos artistanan local cu tabata elenco di locual ta e pelicula y mi mester bisa tabata hopi bunita pa wak cuanto artista Aruba tin y tambe e ya e pelicula riba su mes historia. Mester bisa cu ta un topico hopi papia di dje, ta un topico pisa y tambe ora nan ta pone bo reflexiona ariba bo sa kico lo por ta pasando, kico ta pasando y con nos mes ta trata cu esaki. Y pero sigur e momento tabata uno bunito di cual mi ke gradici señor Charles pa por a trece locual ta e artistanan hunto cu esunnan cu ta studiando awor akinan y mas cu claro esakinan ta e cosnan asina chikito cu bo por haci pa bo por crea Locual cu nos ta inversioná pa un dia Aruba por tin un industria creativo tambe na nos pais. Pues na tur esunnan di e pelicula Cronico, masha pabien, danki na señor Charles pa por duna e muchanan e guianan necesario y e invitacion mas cu claro ta pa nos tur wak nos apoya nos artistanan.